Dapat guys, dapat satu pagi hari ini. Kita tunggu dengan hasil berikutnya. Pancing nomor 3 kita dapat ikan sidat atau orang Jawanya bilang lumbun. Tuh, kita cari babannya lagi guys ya. Kita lempar situ. Cukup kita kencangkan senarnya. Sudah kencang. Dapat lagi guys, ikan belendengnya. Kita lanjut poin kedua guys, umpan kedua, kesidat kedua. Kita lanjutkan lagi mancingnya, semoga dapat berkah. Lumbun ketiga, sidat ketiga, mantap. Lanjut guys, berkah hari ini sangat memuaskan. Lumayan guys hasil hari ini buat makan nasi sepiring. Terima kasih atas mengikuti video kami. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.